makawar ni mah. Tapi ni nalit tu dapat so klam nalong upia betak sinalit tu nak kerang kia magi paling tu mah cuma. To aprang si ferang kia bitung domana na kero pipar piglo. Atindak channel do pig yo la sia bang putin a proprietor tu mahem putum pantami nilihin pen kiwang pot pini nalit tum dak nang komri pon pot nalit tum hana kero pipar piglo. Nilitum nang litum hanja semet ki phanang ko kela puhen lo. Nilitum APHLC non lom social media long tame la pen lam pen tame la puson ka chepang jar dupi khangjang lo la sila so puthak rat ma confusion ka vidya je phan mate kamang hungwe de je phan sin nang litum phan jasemet nang phai lo pini bangke la si non lom long walk pudi akeng ben ke dam tum jasemet APHLC along alangli spokesperson lo alangli ang tong inti la si alangli nilitum central committee president lo kaya sarjay ka third pen tami anisi press media thengno social media long tami peklang lo je labangso a program a schedule ke deng bangke lake APHLC central committee pen chingwai sar pen le ke deng pon kali laso posi nilitum tami ladak LA hoi pen pini labangso pherang ke ame phapom det po lasi nili lam thening je prang inu pe inu pachini det po lapu adar ke do bangka langli Anthony Bongrum lo alangli ke damtang anam lang pi constituency pen alangli candidate lo lapen non secretary al president bom lapen nilidung ke do bangke alangli Pranjal Kro lo lake Bokajan LAC long alangli secretary lo lapen lapu niliar ke do bangke kache BP alangli Bokajan women wing long APHLC LAC lo Bokajan LAC long alangli secretary in charge lo lapen lapu adar ke do bangke Hondor Tokbi alangli nili belong general secretary le constituency lapen do lang sedani li pichinia de depo laso posi nili tum jasemet pinia bangke rada tom phan isi klar dak isi message ki pi phan nili tum nang hang lo lasi ili tum chini asong tilong tame itum school edun sitame itum lapen itum ason sports long tame itum abidisar doji baile tum aphanang ke guide tum doji lapen nang thanang ke nang ke mum tum doji lasinon party long tame song long tame highest level decision making pulotangte central committee han lo lapen central committee long ke amoyar bungke president han lo president lapen general secretary lo laso posi central committee pen ajat alam akam ajam damen iltuman ke claim ke damjia puthak chingwai sar pen avi pulotangte nilitum bangke dengdung tek thedat po Bokajan LAC pen ke lahelo nalitum pan pachini athema kumar ne bangfu non intia sang ho claim lo mo kumar ne aning hang chak bang aling kumar ne muni ta claim thek po party lo ba kumar ne next time bangke kumar ne bang phi dame ba bang fu dame claim jam po lason claim jam dam jam lo plotangte isi party long isi a discipline si maintain that po lapen munon phi party phan isi a ke no dak laposon ang thek do kok jiba party phan kaheno ji aposon a changes do kogi lasi nilitum highest level body decision making ke central pen hello posi central committee pen ko pima nilitum phanang ke thanang ke mum banang ke jateng si nilitum ke produn thek choji pusi rabato phan pini bang ke ladak pen pachini lo laheno nalitum phanang ke pa Nanti isi alam the alam itu lah longbok ke dam ke APHLC central committee pen le chingwai sar le gede kali lo gede lo te alam itu ke la longbok ke dam ke namet tu APHLC aso phane kan hokma mate alle ma mate kar beng mora kan hokma mate alle asukta khali alle lapen akana hok wang we prang isi appoint li ning je thudat po ki pakla thule thol pherang ke tum pantami athima non alangli nang ke play ke lake president a role sinang play wrong for example de alangli non highest level body decision making bulotang de president hello matidi lasi president pen hukum thothi aprang jong si pine claim that bulotang de lake president a role sinang play de lo president a teng si alangli ke kam nang claim that lo lahen lo lapen alangli kipu APHLC pen COA ba APHLC pen chujeng ba jeta me tum thang mane kachio tabe lapen thang against tabe pusidame isi kladak pen nilitum ke thegnam long bangkal hello alang li bangke non bangke alam pen aparte akam si claim thurong lasi lason ke claim ke daje phan Bokajan LAC
under la dak 6 constituency do posi ka prek president secretary tum tami la poson ke claim dun de dia phansi nilihin betami puthot CCR level office bearers tumaran tami nili pachini pon thule thotlo Tante non pakai lah tu non lah do or die long waktu justice so keng dam dan jadi song bang ke nijang kar bi anglong na tu ke petang pun ada usi alang tu kenangan sosial media long dalang review pon lo tang aku hapu nama tang dat pen tu nihan kar bing long anak tu tapi alang itu non nampang ceng bom lo nali tu laku central committee kan ke thang concern of pin na selang tu masuk aja mek bang ke deng kon bom lo kuat fit tame na tu press meet tame patumi apoi tame dipoli tu da people lo people sialang tu la so thak pot alang tu continue to boy lo tu ington bon tu den lo la ke mane kapin khadun thek do kapin khadun bang do ko ka thek ko ba jongjung aning ge hang penta thek ko la bang ge aning ar lu ku pitong kama thane muni le tum phan ke li tum chini la bon edet mati di la si ko pia planning dong ge do ne alang li ko pia kama thapen dong ge claim lo ne mate ko pine la bang ne le tum chini do net edet lo sitame officially pe na bang ke ni le tum ke deng du no da ko la hen lo klar da pe na bang ke la pen isi mone teman ke arona teng ban ke wangri puge puno dake apot banganing hang lo ko an level to up to mane kona kilometer si dami ma ba ko puan se ke pale dami ma nil tum bang ke constitutionally Indian constitution me lelang nam sta freedom of movement do ko pasi wangri puge puno dai bang ko an days how long it will take they will go as per their own wish lal hani tum bang ke asi setame nil tum bang ke officially bang ke nil tum bang alang tum ke claim isu mesen do mene setame isia disiplin do kok posi nile tum bangke la bangke officially bangke ni tum deng dun thek po posi nang le tum bantami pachini thule tholo Tante la bang so long waktu justice kan jong la kece ke biasa pan voter list mening kanun jiman constitutional validity lang namang constitutional tengpen kidam tang ni history si than chompo song atum de first itum song alam si thanamang UPDS pen chenglok KNLF KPF lapen non KPLT ni PDC ke lapen lason tak taksi UPL itu kado kami arm struggle tai tum theklong lo laso arm struggle pinangan kache song pen hempre ka farman edet elong ri chelai kom nang pu labang so a farman pen kache song pen muni tum apranda dam piglu tang de ili tum pini methang charju sina bai tum karbi anglong along ko pisi tum ki chun ma ko pisi ke long ma di ili tum jakong si chehang bom titilo setame labang som ajak kong chehang hele kaman pe tum ka che song along bangke government of India lapen Assam government tum bangke jakong nangi piji along bangke instead of giving more power they cut the power what already it has been enshrined in the constitution play tum purama constitution long ke dotang hormu bangsi nang thanun pet itli government of India tum lasi lata itum practical itum theglong edlo de non MOS latest ata itum ke PLT tumen ka sign song trok tumen ke sign da itum theglong elo lasi itum han ali do edetlo lapen kidam tang nilutum ka song hot song ko rapli ka song hot reng ang jang pan itum che song donlo a case tame a chuneng si ke jolang February chiklu nilutum arleng pan ta kong long lo lapen e peri che plok etpen nilutum ka therak che bat kok pen e donerap e pai potuman bi kok pen itum che song lo setame labangso ka che song along karbiang long sot kali Assam arlu anta huplup lo lapen legislative assembly Assam arlu anda me labangso allama bangai che thanang kok lo ke che tumhan voter list thanang ji polam bangai setame labangso ka che song long isia keng kam ki chun bangke lahan lo je nile tumhan high court along tum lam hoi ki pidam pen tum PIL ki pidam pen labangso action ke long pen court award dik long lo PIL lapen halabangso court award ke kopilo ke puke the honorable Guwahati High Court has directed the Karbi Anglong Autonomous Council to frame rules puseda ke to voter list ka silam aja kong ke council atum si dulu pusi Guwahati High Court penta man ke do man kang tu High Court penta me pachini lu tangte pini ani kopia pot chunche der tuliram rong hang halabangso da langli CM lu lapen pini le thota congress ho lang hala sohut lapen non le thota langli BJP hota CM se chaman lo tangte people of un edet ke claim ke edet ke lahen lo mati lasi constitution long ke na hoka tokte je rengang jang men si che song lo te tum voter list thanun po puta tokte
lapen ekeng pen dam mare pen dame itum voter list thanun po putana hoka tokte sitame democratically constitutionally a validity